Hello, mga siselebs! Adi ak yana it kaganapan yana, ano ka ma-graduate na it akon daraga. Didi na la ak pagliwan ha Dolores, pinalit na la ak hin akon bado kay waray ko na dress. Sana all na lang. May ko nga mga dress pero di na nanunuig ha ak ano. Asya it nga didi na la ak pagliwan. Damo ngay-an nga salamat han tindera kan nanay, ano, kay iya ak binuligan han pagliwan kay apurado na kunta ak kay mag-aalas 4 na, magtitikang na. Pero dida hit nga time, ano, porma-porma la ak, pero picture or espeho, kay panigurado gad man akon nga maupay it ak attire. Bangin unina, dako it akon tiyan, diri umangay ha. Pero sabi ni ate, okay daw. O, aura-aura la anay, pak, ganun. Adi na an mga parents, ano, ha munisipyo. Asya it nga naghuhulat kami hin amon mga junakis. Adto pa hira nagpapa-makeup. An iba naman nasimba na. Ay, salamat. Sugad madali na ada magtikang kanan liliwan na hira an ira mga tuga, ano. Nice. Pero an problema kay wara pa an akon daraga dadatong kay di pa hira man magpa-makeup. Asya it nga nalilisang dama ak kay ngan ak bangin hira ma-late. Sige naman ak chat nga para kumadi na hira pangmadali. Sa wakas, aadi na an ak daraga, nagliliwan na han iya tuga, asya it nga mga busy na an mga parents kay magtitikang na daw an pagrampa han mga parents and students. Asya it nga, yadi nagpre-prepared na hiya hit pagkuan hit iya tuga. Nice. Wow! Adi na kami napila, guys. Grabe, halaba hit pila. Grabe, adi kami kada may-ada Mayor Carpizo balay. Tikang didi ngadto hit may-ada plaza. Atara-atara ka makukulpan ganganak-in. Masisira pa an mga beauty hini kay piho an mga hulas nga magtatabigis. Sa wakas, adto na nag-ursa na gihap an pila. Haroy, nanrereklamo na ta mga kabataan, ano, kay magpaal na daw an ira mga siki kay nagpaka-heels pa daman. Pareho ha ak, nakuan na ba dama ak, naabat it akon siki kon pwede la nganak humahuway la anay, pero kay kadto na, naglalakat na, bangin kita maurhi. Adi na kami, guys, hit may plaza. Tara hin pagkadadamo hin mga nag-graduate, maigo gad kami tinggi ha lalabay an pila, ano. Adi na kami, ano, adi na an mga teachers. Kinita na maghusay, gwapo nga mga teachers. Thank you han mga teachers nga nagtutdo han amon mga anak ha iyo. Damo nga salamat. Ayan, kamakakurulba na, marampa na kami, ano, makakarampa na gihap kita red carpet, red carpet, ganun. Ayan na, pangarap kong makalakad sa red carpet, red carpet. Oh, wow, ang sarap pala ng feeling na naglalakad ka sa red carpet para kang prinsesa na lumulutang, ganun. O, di ba? Saan ka pa? Pak ganon. Hala, sige, pag minarites dida. Upaya it imo pagrampa ka bangin ka hipakulob. Bangin ka mag-inararaw. Okay, maligo na kita. Uy, adi naman vlogger, Miss Hazel Campomanes. Sige an paglinagda man niya, maupay didi kay nakakaprente hiya, guys. Nakakapag-video hiya hin maupay. Ate, puro ka, ano? Okay, adi na an purok-anan han mga parents, ano, manmumuroko na kami. Ada an mga parents han kuan, grade 12 students, Zeus. Maghusay mga parents, siya and ak mga classmates nga mga parents. Okay, hanggang dito na lang, guys. Bye. Thank you for watching. Don't forget to follow me, guys. Bye-bye. Love ya. Ops, ops, ops. May part 2 pa pala hin, guys, ha. Abangan nyo.